100. landsleikurinn í dag, hvernig tilfinningin? Hún bara ótrúlega góð, mikill heiður að vera komin í innan klúb, 100 leikja klúbinn. Það lá svolítið mikið á ykkur í dag, hvernig svona þín viðbrögð eftir leikinn? Já, þetta kannski bara svona típist heldur fyrir okkur. Við eigum að til að byrja leikina dálítið stressaðar og einhvern veginn losa okkur við boltanum fljótt og við getum. En síðan í setni hálfleik var mér komast miklu betra skipulag á þetta og við svona náðum alltaf að stríða þeim aðeins. En ég held að við getum bara sátt að við eitt stig á móti Kanada, það eru með hörkulið. Já, ég mitt þetta liði 5. seti á heimslistanum og svona fer fram kannski búist við öðrum úrslitum. Ég meina, já þið hljótaði að vera mjög sáttar. Já, ég held líka bara við svona sýndum það að það ekkert mörg lið sem að nenna endilega að spila við okkur. Af því að við nennum alveg að djöflast og berjast og gefa allt sem við getum fyrir þetta stig sko. Og hérna, en ég held að við þurfum bara að einbyta okkur núna því að reyna að halda boltanum betur og fara að spila aðeins meira á móti svona liðum. En hérna, við allavega erum að vinna grunnvinnuna rétt. Skotar næst sem þið þekkið nokkuð vel, spilum við núna bara síðast í janúar, góðan sigur þar, hvernig svona leggst sáleikur í ykkur? Ég held að það verði bara erfiður leikur, sko. Þær komum örgulega með ferskari leikmenn heldur voru kannski í síðasta leik í janúar, þá voru einhverjar middar og einhverjar á bekknum sem kannski eru vanalega að byrja, þannig að ég á von bara á hörkuleik þar líka, en vonandi náum við bara halda áfram að vinna skotana.